Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ini saya mantau lagi sarang burung yang kemarin intip lagi di pagi-pagi. Saya habis hujan, kebetulan induknya lagi di dalam, masih proses pengaraman. Kelihatan ya guys. Ini burung lihat kajinya guys, masih proses pengaraman. Ini pagi-pagi udah hujan dari semalam. Pagi-pagi udah disiram. Si burung makan nyaman.